ready khai tong sing arom lajan phalejak yango arom iti samne phunugan nai tong di ready yong lajak tabok sing arom lajani nai tong ladi orang sini lama entertainment ro te bonanya mosong ke norong subscribe kai te like kai di nono phone wi tongo kam kaham video tini sing yang pajak sinai kango arom nani nong arom mamani phone ganu long nai tong di sing baksa di korak sage romon sitongka Nari.